Pinagtripandak lang makita ket kaduana ni Bintong ken ni Dimsay. Oh, shit! Kasdiay a? Kasano ngay, Ben? Napapanak? Dina ibabati toy, ah. Uh-oh. Oh, no! Ano, boy? Malwentan? I was a girl, I was in love. Ha! Was a pain. Ha! Was time, I was in love, I was in pain. Ha! I live too tight when I be too tight. Cause I know it's going away. Jo. Ano aramidem? Tuttunak man. Gatultulok. Oo. Sige, sige. Nay, Ben. Nagadu met ti kutomon, nay. Naarintar pay ti itlogda, nay. Ti dalanda, nay. Kutok na ngarud, reklamo ka pay. Ay, guri ka. Arti da, nay. Oh, arti dalanda. Ay, nakaw. Ano pay? Naspak. Nakaw, nagungot ati kutom. Pirmi nga kuan, ay, kinalboda ti buokmo. Pinagupagodan. La. Sinal-it. Nya nga kua to yan. Lahi ti kutomon. Hey, kakasi ma ti buokmo, nay. Penjo. Adu ti napirdan. Magkasasukatag. Hoy, 30% nakisay ti buokmo. Oh, no! Ano ngaruden? Pirden? Yeah! Ay, wen, Ben, pirden. Saan man? Ay, nakaw, up and down ti pirden. Nagkaro ka mga tirik. Ay, up and down ti pirdi ngaruden, eh. Ay, sus, nakaw, madin, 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 madin. Pirdi lagut ti ngato, pirdi pay ta makitak ta baba. Naguyaw ka, madin. Basta ni kutkut nang kanay, guri ka ta. Dit bulak suda. Weh. Jaw, katumami nga kutokon, mapirdi kami ti image ko no kasta, eh. Sige, garo, tagtalna ka, garo. Ni, pe, kakanal tuok pa, Mike. Uy. Umayam. Nay. Ni Adam, amoy. Natangken kami na nga kuto. Kalalaki. Tangken, Kalalaki. Ape, bataw? Kalalaki. Ni, apay, sino ti kaduana ni Joe? Hoy, Anjo. Apay, sino ta kaduana ni Joe? Dako la makita ta nga rupa, ah. Ah, ni Binato, pala na, eh. Intinlag iti bulalakaw. Kita man na yung na-damage. Intinlag ti bulalakaw? Ah, shorty ata, tarakenam. Kasano nga naibaga nga swerte ay ito, eh? Amin nga kamalasan, arto kanyanan. Ampay mo, eh. Pakita man na rupa na. Ay, hanan, baka mababati ka. Nya, mababati. Api, al-alya. Ay, hangka mamatay. Ay! Nakaw! Naiyaw, awan ata nga bulalakaw, Anjo. Bulalakaw nga bulalakaw, ti bagbagayaw. Aramidek tuping nga bulalo, ta bagbagiyaw. Ni, nauyong ata kaduam, Anjo. Oo. Talaga nauyong ati pala na, eh. Kita man ti pagrupaan na, eh. Damage sa amin, eh. Sabagay, ah, ata pala itsura ni kabubutengan. Gadu pay ti tatuna, eh. Oo. Wen, ah, pirdi amin, eh. Kaya may ramang ka pay, may badde-badde ka kay. Puan, Joe, nauyong, ah. Pisangag ti ngiwat nata. Oo. Di ka mo lamang luluko ya pala, eh. Kitam lagor nga pisangan, eh. Pisangan pay. Ahan, mangluluko lang mo. Apay, boy, sino ate, ah? Pala na, eh. Isturbo ti pala pumanaw ito, isturbo ti pinagkuto ta. O sige raw, patawon kay tan, Joe. Nagan na? Ben. Ah, Ben, manakon. Ben, pagpasensya ma di ni Palanitan, ah. Talagas di ajay. Hinday, tatuloy ko di pinagkuto kanya man. Okay. Up. Apaw? Apaw. 1-0. Boy. Ni Ben sa di kaduana ni Joe. Wen. O, kisabana ta, da basol na kanya kata kay. Pinagtutulungan da kita. Suda da Dimsay da Bintong. Oh, no! Manda kanya kata. Hoy! Oh, no! Apo. Ano? Makauli, ah. Oh. Katawaka ta, ha? Arto ni bakan, nay. Oh my God! Andres, ania ti basol ni Ben kaniam? Pinagtripandak lang makitakay. Kaduana ni Bintong. Oo. Ken ni Dimsay. Oh, shit! Oh, shit! Kasdiay, ah? Kasano ngay, Ben? Napapanak? Yun, ay, batit to, ah. Oh, shit! Oh, shit! Ala, boy. Maluntan? Andres, surom na kisayunan. Kasano ato, ay? Ben! Nay, sumro man ay pisyonan. Ay, Andres! Tulungantak! Andres! Apay, buybuyantak ta! Tulungantak, ah! Andres, madi na iba kaniam, dagan pisyonata. Umatoy na, ipakagatmo. Baka makagatna di dilana. Natammo di tako diyan, mammaw. Oo. Na, anto ata? Oh. Ano lumatay? Aramidem nga kutsara ti kabiyonan. Ay, nagarod. Ti kabil ko to, eh. Hoy, Ben! Lo! Oh, no! Boy! Kurupaspasen sika! Hoy! I-lips to lips mo! Hoy! Oh, sikayo ti mang-lips to lips, ay. Sika, sika. Na? Sika. Mating! Magsagkalaan kayo. Sikayo latta, na, Iganak, bisa. Iganak, iganak. Awan tamo kita, boy. Iganak Talo kayo. Tayo. Hindi ka nagulo, ano? I-lips to lips mo. Hoy, agray. Kaya mo mabiag at kaduam? Agray. Kaya mo mabiag at kaduam, di ba? Moto, moto, sister. Madi na, nalpasa ko. Madi, nalaing ako. Weh. Madi, nalaing ako. Ay, nako. Makapadanag ka. Pigsan. Pasensya ka, Andres. No napagtripan ta ka. Nagadunto man nga pagtripam ni Andres pay. Uli-uli, madi mo ulitin na dyan, ah. Wen, Andres, pasensya ka ulitin. Dimo tulo ulitin na dyan. Awan na dyan. Total ka, nagpasensya ka met tayo. Ayos tan. Magsama. Boy, total ka, nagpasensya sunan. Sige, tan. Boy, pamusta ka na ni Gunyang? Ha? Sige, tumag amin, Ben. Nagadu kami pagtripam. Adi pinagpigsa tama na. Lagi din aya. Baglangen, sinumpong iskisiw ko. Napalas nga nagabyunak ko man. Damok, Ben. Di ka lang chis nga kiskisiw. Pakanam lang siguro, ajay. Haan? Nerbiyosa ka, Ben. Nakita ka di palas sing gabyon. Ay, kas di gayam. Tsaka, anta mo lang may patas agi nga duwa. Ta, kamamok agi jay. Okay. Una gamin no ipakulda dyan. Tuloy na latta ti kutwanan ni. Una may busa ti buhok ko. Sige raw, dito gamutan. Taman. Nakigtot sa pa agi kutom. Ti kinanerbyos mo. Kamo ah. Nay, napukaw ti agi dadduma. Awandan. Natinag ta ti nagkisiwak. Ni Adam amoy. Agkaro, ah. Nagpungot ka pa eh. Ata na, ata na. Ni Adam amoy. Ata na, takal. Takal di man ay kumatawlap. Pinya? Sige, sige din. Ang talnam. Ay, nagkaglaglagat ta ulo ko ni matanagan ako maibusan. Sao ka nga sao. Kanto pay mo eh. Stop. Sobrang bula! Grabing bula naman yan, parang wala nang katapusan. Bakit kaya ngayon ko lang nakita itong product na to? Sa tagal-tagal ko nang naghahanap ng ganitong car shampoo. Dito ko lang pala makikita. Pinakikilala ko nga pala itong GR4 Car Shampoo. Extremely foamy car shampoo na siguradong magpapalinis sa inaalagaan mong sasakyan. Ang dami ko nang nagamit na ibang brand, pero dito lang ako napabilib. Kasi tignan mo naman, isang buong sasakyan yung kaya niyang malinisan. At may sobra pa yan, ha. At parang ulap na nga sa bula kung ikukumpara mo sa ibang brand. Ang kagandahan pa nito, meron na rin itong Canova Wax. Kaya pag binanlawan mo ang sasakyan mo, siguradong magiging magintab agad yan. Kaya kung gusto mo rin ng mabula at mabisa na panlinis sa alaga mong sasakyan, eh, ano pang hinihintay mo? Check out mo na yan!